Simbiosis de ingenio y sensibilidad resultaron un festival de pintura en el asfalto y competencia de dibujos, con el cual niños y adolescentes de la capital granmense rindieron tributo al comandante eterno Fidel Castro, a quien evocaron como el gigante que amó a los niños y el revolucionario incansable. El homenaje al comandante eterno también llegó acá en forma de canción, poesía y oratoria en el Parque Museo Ñico López, otrora cuartel Carlos Manuel de Céspedes, atacado el 26 de julio de 1953, simultáneamente con el Moncada de Santiago de Cuba. En ese altar sagrado de la patria, donde estuvieron resguardadas las cenizas del líder histórico de la Revolución Cubana, la noche del 2 de diciembre del 2016, durante el traslado del cortejo fúnebre hacia la ciudad de Santiago de Cuba, se resaltó la impronta del comandante en jefe y se aseguró que las nuevas y futuras generaciones de cubanos seguirán siendo fieles herederos de su legado. Poco después, entre anécdotas y reflexiones, historiadores y combatientes evocaron en un panel al patriota excepcional, merecedor de incontables epítetos, y se significó que no hay muerte capaz de apagar el legado de ese que se mantuvo siempre en las primeras trincheras de combate. Con la exposición Vives en Nosotros, inaugurada en uno de los barrios de la urbe, y una retreta de la banda de conciertos, también llegó el tributo en la capital granmense, a quien trasciende además como el caballero de pueblo y el hombre sensible que hasta su último aliento amó y fundó. En Granma, Darelia Díaz Borrero, Sistema Informativo de la Televisión Cubana.